All'inizio, adesso questo è... Forse un paio di penalizzazioni. Ok, Mikey.